wishes you can say on Christmas Day and New Year's Day in Thai สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีไหมคะ Welcome back to Thai by Chom and today I have 5 useful wishes that you can say to your Thai friends so let's get started Number 1 Merry Christmas You can say สุขสันต์วันคริสต์มาสสุขสันต์วันคริสต์มาสสุขสันต์วัน and then the day you can also say สุขสันต์วันเกิด which means happy birthday สุขสันต์วันปีใหม่ which means happy new year Number 2 may your wish list come true in Thai you can say ขอให้สิ่งที่คุณหวังนั้นเป็นจริงขอให้สิ่งที่คุณหวังนั้นเป็นจริงขอให้ means I wish youสิ่งที่คุณหวัง the thing that you hope หวัง means hope wish เป็นจริง become true จริง means real or true Number 3 health love and happiness I wish to you in Thai you can say ขอให้คุณมีสุขภาพดีความรักที่ดีและมีความสุขสุขภาพ means health สุขภาพดี good health or healthy ความรักที่ดีความรัก means love ที่ดี means good so good love and มีความสุข means have happiness or may success be with you and everything you do in Thai you can say ขอให้คุณประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำขอให้คุณประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำขอให้ means you wish somebody ขอให้คุณประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จ means success or successful กับทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง means everything or you can just say ทุกอย่าง the shortened form of ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำthat you do คุณทำ means to do ขอให้คุณประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ Number 5 how to say Happy New Year in Thai you can say 3 different ways First สุขสันต์วันปีใหม่สุขสันต์วันปีใหม่ Second you can say ขอให้มีความสุขวันปีใหม่ขอให้มีความสุขวันปีใหม่ And the last one, this is the most common use in Thailand. สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ Alright guys, now listen again. Number 1. สุขสันต์วันคริสต์มาส Number 2. ขอให้สิ่งที่คุณหวังนั้นเป็นจริง Number 3. ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีความรักที่ดีและมีความสุข Number 4 ขอให้คุณประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ Number 5 ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่สุขสันต์วันปีใหม่สวัสดีปีใหม่ Alright guys, you learned many phrases today in the topic wishes for Christmas and New Year's. I wish you all have a great holiday and see you soon next video and my upcoming class for 2021. Have a good day. สวัสดีค่ะ